Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antonaa dn anan i manga btad iyo san? Sii ko da tano pn kapoon sa giyangkaya bandingan tano, giyangkaya so manga kowan, sabap a kapmbokla ko manosiya. Ino oto pmbokla so manosiya na pagaminamin tano ko Allah, pamangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, pakadaan iyan a giyangkaya sakit a mipapantag rktano sa masa imanto. Pakabagr niyan so pngasasakit rktano nago pd niyan ko miyangasashahid so aya sabap a inikawafat iyan na giyangkaya sakit. Opama ka di ta di nggdagda a giyangkaya btad na o di pangalimo so Allah subhanahu wa ta'ala na margn a tanto so mapmbtad o manosiya. Kagiya pnggalbk so manosiya sa okit a kapkakan iyan, okit a kapkadaya iyan. Ka roo makapagoroa sangkoto a miyakapagikota dn, da dn a kapagapasan iyan, da dn a kakan iyan, odi na nganin san sabap sa giyangkaya mambtad tano. Ino sktano, aya mala na giyangkaya ginawa ko, na ppagoyatan ko skano sa sii ko kiptindgn tano ko manga sambayang tano, na di tano lalapasn so ipamangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a pakadaan iyan rktano a giyangkaya lagid i sakit. Aya pn o ba sii ngka pkitindg ko manga sambayang a tnatnaw a kagagawii a skaniyan so tahajjud, na miyakalala oto a kipantag iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala, kagiya ska bo nago so bo so Allah subhanahu wa ta'ala i matao sa giyangkoto a sambayang ka. Sa maana i na pd a pamagosayin tano sa giyangkaya anding a di tano di pamagosayin a kitab. Na giyangkoto a manga sabap a kabobokla ko manosiya. Nago so sabagi a bolong o bokla. Antonaa onon i manga sabap a kabobokla ko manosiya? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da sa akal ka palaya tano matao a opama ka pakadowa bagiin tano so sifat o manga manosiya, mapiya ago marata, na giyangkai a kambokbokl na saya dn ketago sa giyangkoto a manga rarata a sifat o manosiya. Giyanan mambo i sabap a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lominindong skaniyan ko Allah subhanahu wa ta'ala poon sa giyangkai a kambokbokl. Kagiya katawan tano so rarad o kambokbokl. Pkhasabapan sa kipmbagakn tano ko manga simba tano ko Allah, pkhasabapan ko kipmbagakn tano ko manga galbk tano a manga importante, pkhasabapan sa di kapakaapas o manga galbk tano, pkhasabapan sa da a kapasad tano a galbk tano. Pd anan sa manga rarad a giyangkai a kambokbokl. Ino ska na pphagisii ngka ginawa ngka o antonaa onon manga da i miyakalala a sabap a kabobokla rka. Bobokln ka ko simba, bobokln ka ko galbk ka a mapiya, bobokln ka ko manga sonat, antonaa onon i miyakalala a sabap a kabobokla rka. Na katii so manga sabap a inaloy a giyangkai a doktor, balasan on o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkai a maito a kitab iyan, a pd sa manga sabap a kabobokla ko manosiya na giyangkoto a al-ma'asi bi anwa'iha. Manga sabap iyan na giyangkoto a sabap ko manga kadostaan a di ngka di manggalbk a pimbarang a kadostaan na pd a di niyan rka di maprarad na giyangkoto a kababaloy ngka a boklo. Kababaloy ngka da a mapnggalbk iyan. Na so kadostaan na pimbarang so kadostaan. Kadostaan sii ko kipapantagn ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, nago kadostaan sii ko kipapantagn ka ko manga kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya miyakalala a kadostaan a pkhasogok o manosiya, a pkhasabapan sa kaboboklaw on, na giyangkoto a kadostaan sii ko kipapantagn iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mlagid antawaa ka kadostaan a inibagak iyan so simba a ipapaliyogat on, odi na kadostaan a pinggalbk iyan so isasapar on o Allah subhanahu wa ta'ala. Na palapalaya dn anan pkhasabapan sa kapmbokla ko manosiya. Di niyan di kambaloy a bobokln ko langowan a galbk iyan. Subhanallah. Giyanan i paganay ron a miyaaloy a giyangkai a sheikh. A giyangkoto a kanggalbka o manosiya sii ko manga kadostaan na pd a miyakalala a sabap a kapmbokla on, di niyan di kapagintaw sa skaniyan na bobokln. Ikadowa sabap na giyangkoto a adamu tadhakkuril mawti wa ma ba'dahu. Ino ka man bobokla a ska a manosiya? Kagiya sabap sangkoto a di ngka pnadntadman so kapatay nago so oriyan o kapatay. La ilaha illallah. Antonaa i oriyan o kapatay? Aya oriyan o kapatay na giyangkoto a kapamagitonga ko manga galbk ka, giyangkoto a kapagoyagar ka o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a kabolosan ka sa alongan a maori, na palaya oto oriyan o kapatay. Aya mala na giyangkoto a kapakapagintaw ko kobor ka. Ino manga day ska, pd ka ko manga taw a mitagompiya, na o pd ka ko manga taw a mitagompiya na mapiya a kapakapagintaw ka sangkoto a kobor ka. Na o pd ka ko manga taw a miyongkir, nago pkharangitan o Allah subhanahu wa ta'ala na saka maoto mambo a makapagintaw ka sa makapagintaw a malipd sangkoto a kobor ka. Giyanan i pd a sabap a kabobokla rka. Sabap sangkoto a kalilipati ngka ko kapatay. Aya sogoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Akthiru min dhikri hadhimil ladhdhat." Pakandakla niyo so di niyo di kapanadntadmi ko kapatay. Kagiya so manosiya na igira lalayon iyan katatadman so kapatay, na margn o ba niyan di manggalbk so kadostaan. Nago margn o ba niyan mibagak so simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya mapipikir iyan a giyangkoto a kapatay niyan. Ino so isa ko manga ulama na pd a manga wasiyat iyan, okit-okit kakhabaloy o sambayang ka a tatakna on so poso ka, na giyangkoto a pikiran ka a anda dn i kapakasilam ka na kawafat ka, kaoma ka o kapatay. Na insha Allah na so sambayang ka na mapiya mambo a kapakasasangor iyan, mapiya mambo a kapakatitiyolin iyan, mapiya a kininggolalan ka on. Kagiya magagdam ka a giyangkoto a kapatay. Maada ka sa giyangkoto a bokl. Ilay angka mambo man a giyangkanan a bobokln ka toos anan sa kalilipatan iyan a giyangkoto a kapatay, nago so kabolosan iyan sa alongan a maori. Ikatlo. Ikatlo a miyaaloy saya na giyangkoto a adamu qira'atil Qur'an. La ilaha illallah. Allahumma rzuqna tilawatal Qur'an. Ikatlo a sabap a kabobokla rka, hay pagari akn a Muslim, Muslimah, na giyangkoto a di ngka kambatiya sa Qur'an. Bobokln ka, anda i sabap? Na kagiya di ka mbatiya sa Qur'an. Ka opama ka mbatiya ka sa Qur'an na tatakna so pamikiran ka, na tatakna so poso ka. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. A ba di so kapanadntadmi ko Allah subhanahu wa ta'ala, aya miyakalala a kapanadntadm ko Allah subhanahu wa ta'ala na so kabatiya ko Qur'an iyan. Tatma'innul qulub, na iptakna o manga poso. Giyanan. Pd a miyakalala a sabap a giyangkanan a di ngka kambatiya sa Qur'an. Na aya di niyan rka di mapresulta na giyangkoto a kaboboklo ka. Subhanallah. Ikapat a miyaaloy sii na giyangkoto a adamul muhafadhati alal adhkar. Di ngka sisiyapn so manga adhkar, masa'iyah wa sabahiyah. Giyangkoto a aya maana niyan na manga ma'thurat, odi na giyangkoto a manga adhkar min ba'di salawatil mafrudah, sii ko oriyan o manga sambayang, giyangkoto a manga dhikr sii ko oman i sambayang, a pmbalasn ka so subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, odi na sii ko kapipita igira miyakapasad ka sambayang, giyangkoto a oriyan o kiyapakapma'thurat ka, miyabatiya ka so Suratul Fatiha, miyabatiya ka so Ayatul Kursi, miyabatiya ka so tlo timan a Qul, oriyan iyan na miyatharo ka pman so asbahna wa asbahal mulku lillah, walhamdulillahi la sharika lah, la ilaha illa huwa wa ilayhin nushur. Manga lagid anan na palaya dn anan manga adhkar. Odi na sii ko kapakatorog ka, bismika Allahumma amutu wa ahya, na palaya dn anan kabtowan sa adhkar. Na igira inibgak anan o manosiya na pkhasabapan pn sa kaboboklo iyan. Subhanallah. Igira inibgak o manosiya na pkhasabapan pn sa kaboboklo iyan. Giyangkoto a pat timan a miyaaloy tano, giyangkoto a kanggalbk sa dosa, di ngka pnadntadman so kapatay, di ngka mbatiyaan so Qur'an, di ngka plalayon so dhikr. Na opama ka paginngkaan tano a giyangkoto a pat timan na palaya dn manonompang sii ko kasimbaa ko Allah subhanahu wa ta'ala. Correct? Aya katimblay na igira a inibgak ka giyangkoto a simba ko Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a kapnadntadmi ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala, kapsosoatan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, na aya miyakalala a resulta niyan rka na di ka di mbaloy a boklo. Subhanallah. Di ka di mbaloy a boklo. Ikalima a miyaaloy saya, at-taswif. Giyangkaya taswif na skaniyan so kapagowamay. A pd aya a galbk o shaytan a ookitan iyan a di niyan di ipakinggalbk ko manosiya. Giyangkai a kapagowamay. Ibarat iyan na miyakagiraw rka so paratiyaya ngka a mbatiya ta sa Qur'an imanto. Miyakagiraw rka so shaytan ka a amay dn ka mala pn so oras. Da angka daan a Facebook, da angka daan a mantay sa YouTube, odi na nganin san i pnggalbkn ka. Na odi na tig rka o paratiyaya ngka a ptawbat ako imanto a gawii. Ptawbat ako imanto a gawii. Na pkhagiraw mambo so shaytan a amay dn, mapita dn isa gawii. Odi na amay ka Diyamaat, ka mapiya so gawii a Diyamaat. Kapagowamay. Na pkhasabapan anan sa kaboboklo ka. A giyanan a kapagowamay, mapasang ka dn i kapagowamay. Sa kamaoto mambo a giyangkoto a miyalaya magowamay a pkhararangitan o manga loks iyan. Ibarat iyan na sakn na wata ako, sii san so manga loks akn. Orak, panagb ka. Amay dn. Na ipkhararangit rakn oto o manga loks akn a giyangkoto a kapagowamay. Panalas ka, amay dn. Pananagsaan ka, amay dn. Na palaya dn kapagowamay. Ha? Na pd anan sa kaboboklo o manosiya a giyangkanan a kapasang iyan i kapagowamay. Nago pd anan sa miyangiraradon o shaytan a giyangkanan a kapagowamay. Ikanm a miyaaloy saya na giyangkoto a adamu istish'aril ajril mutarattabi ala fi'lil khair. Ino ka man boboklo a, odi na ino ka bobokla sangkoto a kapnggalbk ka sa mapiya, kapnggalbk ka sa simba, kapnggalbk ka sa sonat. Sabap sangkoto a di ngka magagdam so balas a imbgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala sa alongan a maori. Di ngka magagdam. Subhanallah. A lalayon tano pkhaaloy a so balas o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa alongan a maori na da a pithamanan iyan a mapiya a balas nago mala a balas. Subhanallah. Di tano praotn a kirakira, di tano praotn a imagination a giyangkoto a kala a balas a imbgay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama bo ka so manosiya na katawan iyan so kala a balas a mapapadalm sangkoto a simba ko Allah subhanahu wa ta'ala nago magagdam iyan na subhanallah, la ilaha illallah, mataan a di niyan dn ilangn a giyangkoto a galbk. Ibarat iyan, ibarat iyan a kabatiya sa Qur'an. Na aya miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko hadith iyan na so kabatiya sa Qur'an na satiman a harf a mabatiya ka na 10 a mapiya. Subhanallah. Satiman a harf. Ibarat na gomiraw ka a bismi. Bismillahi. Giyangkoto a bi roo na satiman a harf. Giyangkoto a sin roo na satiman a harf, giyangkoto a mim roo na satiman a harf, sa maana oto tlo timan a harf, 30 timan a mapiya. Giyoto bo a biyalas ka a bismi. Subhanallah. 30 timan a mapiya. Na aya pn o ba, aya mabatiya ka na pira pandang, ka pira nggibo a mapiya a mapapadalm roo a imbgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala sa alongan a maori na di rka dn oto noratn o Allah subhanahu wa ta'ala. Di rka dn oto pagilangn o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a kiyabatiyaan ka on a piniyatan ka, piyaikhlasan ka a para ko Allah subhanahu wa ta'ala. Opama bo ko magagdam tano a giyangkoto a manga balas, nago katawan tano so manga balas na pagoradoradan tano so kanggalbk sa mapiya. Na kagiya sabap sa di tano magagdam, na aya miyapraradiyan rktano na mimbabaloy tano manga boklo sii ko kapnggalbk tano sa mapiya. Ikapito a miyaaloy niyan saya a pkhasabapan sa kaboboklo o manosiya na giyangkoto a tazkiyatun nafsi daiman. La ilaha illallah, na'udhu billahi min dhalik. Lalayon ka babantogn a ginawa ngka. O poon ka manosiya a lalayon iyan babantogn a ginawa niyan, na pananggila ka. So kabantoga o manosiya ko ginawa niyan na haram. Di khapakay. Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa. Ba niyo bantoga so manga ginawa niyo, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Mataan a so Allah i lbi a matao ko antaa on rkano i tito a maalk ko Allah. Ha? Ino so kabantoga ko ginawa na pdararadiyan a giyangkoto a kababaloy ngka a boklo. Nago so kabantoga ko ginawa na kna ba anan sifat o tito a miyamaratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ibarat iyan na pnggiraw ka sakn na aya maana miyapasad akn na lagid ai. Na di khapakay o ba ako ron pphagonai. Aya maana miyapasad akn na lagid aya. O di na aya maana miyanggalbk akn na lagid aya. O di na so man so ginawa ko na ipkhalk iyan o ba ako maolog sa giyangkoto a kadostaan a lagid aya. Palaya dn oto kabantoga sii ko ginawa a giyangkoto a lagid oto. Oway, na di nan khapakay kagiya aya pdararadiyan a giyangkoto a di ngka di, giyangkoto a kapkhabaloy ngka a boklo a taw. Ikawalo. Ino ka man bobokla, hay pagari akn a Muslim, sabap sangkoto a adamu talabin nasihati wa adamu qabuliha idha nusih. Kagiya di ka pmangni sa wasiyat. Di ka pmangni sa wasiyat. Pakalalambsn ka so manga wasiyat. Na igira pn a piyangwasiyatan ka na giyoto a pakalalambsn ka so manga wasiyat, wa adamu qabuliha, di ngka tarimaan so wasiyat. Subhanallah. Ibarat lagid aya, kokomaya a kapangosiyat sa manai sii ko kababaloy tano a magariari, kababaloy tano a manga Muslim, na ino ka man bobokla ka kagiya di ako nga pmamakinegn, kagiya di ngka tarimaan so ptharoon akn. A kna ba aya di ko di tharoon na ba salakaw ka aya di ko di tharoon na so agama tano, agama Islam. Andamanaya i kabolongi ko pitnggisaan rktano, aya mala na giyangkaya ginawa ko. Na giyanan. Kailangan a ska na o kabaya ka a madar ka a giyangkaya kaboboklo ka, mbaloy ka a makasag, ha? Mbaloy ka a makasag, na pananggilai ngka a giyangkai a miyangaaloy tano. Pananggilai ngka a giyangkai a miyangaaloy tano. Ka insha Allah subhanahu wa ta'ala na mbaloy ka a makasag. Ino pd sa giyangkai a miyangaaloy a bolong iyan, bolong o kaboboklo o manosiya, ha? Maloy tano ron sa manga nem timan a miyaaloy niyan sii, khapakay a maloy tano ron sa manga tlo timan odi na manga pat timan. Paganay ron na giyangkoto a al-ikhlasu lillahi ta'ala. Pd sa giyangkoto a kakhada o kaboboklo ka na kapagikhlas sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pipikirn ka a sogo so Allah subhanahu wa ta'ala i psosoatn ka ko masa a kitindgn ka ko simba nago kapananggilai ngka ko dosa. Ka skaniyan bo i mbalas rka, nago skaniyan bo i siksa rka opama ka adn a siksa rka. Da dn a salakaw ron. Giyanan i paganay ron. Ikadowa, luzumu du'a wad dara'ati ila Allah. Pakapndakln ka a giyangkoto a kapamangni nago kapagapas sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pakapndakln ka a giyangkoto a kapamangni. Giyangkoto a kapamangni sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, layan tano di mamangni sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyangkaya maana a kapamangni na simba, simba skaniyan a para ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na igira a miyamangni tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na apiya da niyan tarima imanto, da niyan tarima mapita sa ragon, na mbalasan tano niyan dn sa giyangkoto a kiyapakapamangni tano ron sabap sangkoto a kababaloy niyan a simba. Okay? Ikadowa, ikatlo, na giyangkoto a mujahadatun nafsi ala fi'li ta'at wa tarkil khati'at. Kailangan a kaatowan ka so ginawa ngka, baya a ginawa ngka sii ko kapnggalbka ngka ko manga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala, nago kapnanggilai ngka ko manga kadostaan a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan a opama ka manosiya na makiplobd ka sangkoto a baya a ginawa ngka. Opama ka manga babay na aya kalalayaman a basa iran na kakekanga, makipkekanga ka sangkoto a baya a ginawa ngka. Makiplobd ka on. Kailangan na makipgsa ka on. Pagatowan ka angkoto a baya a ginawa ngka. Oway. Sii ko kapnggalbka ngka ko manga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala, nago kapnanggilai ngka ko inisapar iyan. Ikapat, na giyangkoto a luzum majalis as-salihin wa bi khassati ahlil ilm. Subhanallah. Pakandaklan ka so di ngka di ikipagontodaan ko manga salihin. Aya manga salihin na giyangkoto so manga taw, manga pipiya a manga taw, sabap sangkoto a kininggolalan iran ko manga sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala, di iran di kapanambayang, di iran di kapamowasa, di iran di kasadka, manga salihin anan a manga taw. Na pakandaklan ka so di ngka kiran di ikipagontodaan. Aya samanoto a sabotn tano san, na pananggilai ngka o ba aya ngka di mipagontoda na giyangkoto a manga rarata i modol a langowan a pphakapoon sa ngari iran na giyangkoto a di manga pipiya, odi na giyangkoto a kandarowaka, odi na nganin san a di manga pipiya a katharo, na pananggilai ngka o ba ngka siran di mipagontoda. Aya ipagontoda ka na giyangkoto a manga pipiya a manga taw. Na misabap san, insha Allah subhanahu wa ta'ala, sa giyangkanan a miyangaaloy tano na insha Allah subhanahu wa ta'ala, na mapokas ko ginawa ngka angkoto a kaboboklo, na mbaloy ka a makasag sii ko manga galbk ka ba ta di labaw ron sii ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkai a wasiyat tano na pangoyat akn ai ko ginawa ko, nago sii ko manga ginawa niyo, pakambarakatn rktano aya o Allah subhanahu wa ta'ala, nago balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa kiyabgi niyo rakn sa makmpt a oras. Psmbagn akn so salam iyo langon, langon a somiyalam rakn sa giyangkai a comment. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah subhanahu wa ta'ala na psopatan tano bo aya sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.